Alexandre Dumas, Première Rouna, lu par Salmanazar de Ferney-Taupin. Ceci est un enregistrement ton tuyau. Les enregistrements ton tuyau sont libres de droit. Voici ce que disaient les pères de mon père. Les jours se succédaient, l'un de l'autre suivi, les nuits après les nuits descendaient sur la terre, quand Kave-Ukko parut sur le monde ravi. Kave-Ukko le géant, Wainamoinen le brave, dans le sein de sa mère avait dormi 30 ans. La nuit lui semblait longue, et, lassé de l'entrave, de voir enfin le jour il crut qu'il était temps. Le captif cria donc, « Romps mes chaînes, ô lune! Délivre-moi, soleil, éclatant au Tava! Porte-moi loin d'ici, sur quelque large dune, où mes yeux puissent voir ce que mon cœur rêva. » Mais la voix du géant n'était pas assez forte. Lassé d'attendre, alors dans le vivant cercueil, son pied impatient brisa la rouge porte, et, s'aidant de ses mains, il rampa jusqu'au seuil. Du seuil, sur ses genoux, gagnant le vestibule, puis, à l'aide des pieds, porté jusqu'à la cour, il put boire l'air pur qui sous les cieux circule, et juger des splendeurs de la nuit et du jour. Née la nuit, et, le jour, rêvant déjà bataille, il vint dans une forge où rougissait le fer, et se fit un coursier plus léger que la paille, plus svelte que la fleur, plus rapide que l'air. Puis, passant sur son dos une main caressante, et sentant de plaisir frissonner le coursier, il dit « On peut s'asseoir sur ta croupe puissante, on peut se confier à tes jarrets d'acier. » Et, sautant, sur son dos sans étrier, sans bride, le vieux Wainamoinen, sur son cheval volant, à travers champs, forêts, mers, passa si rapide que l'onde ne mouilla ni ses pieds, ni son flanc. Un lapon à l'œil louche, au cœur rongé de haine, mais aux armes de guerre artiste intelligent, contre le cavalier prépare un arc de frêne, tout incrusté d'acier, d'or, de fer et d'argent. On voit au dos de l'arc, secouant sa crinière, un cheval au galop qu'à peine suit le vent. Dans le cercle, un capot d'or près de sa tanière. Non loin de la détente, un lièvre gît rêvant. Mais qui leur donnera leur force meurtrière à ces flèches qui vont se briser en frappant? Le venin qui jaillit des dents de la vipère, le poison que contient la langue du serpent. Maintenant, quel lien réunira les plumes? Quel nerf fera courber l'homicide rameau? Les crins des deux coursiers qui paissent dans les brumes, du cheval Hiisi, de l'étalon Lemmo. Les traits sont achevés, le lapon est en marche. Son arc est à son bras, son carquois sur son dos. Il arrive au torrent qui n'a jamais eu d'arche, au bord du fleuve ardent qui se jette au chaos. Puis, épiant déjà, quand le matin arrive, quand arrive le soir, sans relâche épiant à midi, pour voir si vers la rive ne s'achemine pas le cavalier géant. Un matin, en tournant du côté de l'aurore, son front pâle de haine et son œil bilieux, il voit enfin venir le héros qui l'aborde, glissant, comme un oiseau, sur le flot radieux. Soudain il saisit l'arc à la corde vibrante, le bel arc incrusté d'argent, d'or et de fer, et, tirant du carquois la flèche pénétrante, il dirige le trait vers le roi de la mer. Vainement, il entend une voix qui lui crie « Lâche, ne frappe pas le héros désarmé !» La pitié par la haine en son cœur est tarie, et l'œil plus que le trait encore envenimé. « Si mal sûr, dit-il, ma main trop haut se lève, que de lui-même alors le trait porte plus bas. Si ma main porte bas, que le trait se relève, et frappant droit au but, lui donne un prompt trépas. » Le trait porta trop haut, et, par-delà l'orage, frappa le ciel troublé par cet étrange éclair. Un autre le suivit, mais, guidé par la rage, portant trop bas,
perçant la voûte de l'enfer. Pour la troisième fois, la corde fut tendue. De l'arc retentissant jaillit le trait de feu, et, laissant un sillon dans l'immense étendue, il alla s'enfoncer au flanc de l'élan bleu. Le héros, dans sa chute, a fait bouillonner l'onde. Pour l'engloutir vivant, l'abîme s'est ouvert. Il roule enseveli sous la vague profonde, et de leur bleu linceul les flots l'ont recouvert. « Et maintenant !» cria le lapon à l'œil louche, « tant que l'ombre et le jour alterneront aux cieux, tu dormiras ayant l'algue des mers pour couche, et ne fouleras plus les champs de nos aïeux. » 6 hivers, 7 étés, à toute vue humaine, au plus profond des mers se cacha le héros, soulevant l'océan de sa puissante haleine. Sans qu'on sût par quel vent étaient battus les flots. Au bout de ces 8 ans, à ses ordres dociles, la mer obéissait, lion apprivoisé. Où s'élevait sa tête, il surgissait une île, où s'étendait son bras, un port était creusé. S'il plongeait dans l'abîme et s'il touchait le sable au même instant enfantait un rocher. Et, contre cet écueil, aux yeux insaisissables, venait bientôt se perdre un malheureux nocher. Mais voilà que du nord, un grand aigle s'élance. Ses ongles sont de fer, son bec est de granit. Inquiet, au-dessus des flots, il se balance, car il cherche un lieu sûr pour y poser son nid. Hire géant à cette heure, hors de la vague bleue, éleva son genou couvert d'un frais gazon. Et l'aigle, franchissant d'un coup d'aile une lieue, et grandissant toujours, vint de l'autre horizon. Il ne demande point à cette île qui pousse. Il « Me réponds-tu de garder mon trésor ?» Il y bâtit son nid, et bientôt sur la mousse pond un œuf gigantesque à la coquille d'or. L'aigle couve son œuf, mais le géant se lasse. Il étend son genou, du poids endolori. L'œuf tombe dans l'abîme, en 2 moitiés se casse, et l'aigle monte au ciel, en poussant un grand cri. Lors la voix du géant, de l'un à l'autre pôle, retentit, éveillant le monde en son berceau. Qu'un des morceaux de l'œuf du ciel soit la coupole, que la terre soit faite avec l'autre morceau, que de l'astre des nuits le blanc soit la lumière, que le jaune, dit-il, soit le feu du soleil, et que le reste soit, éclatante poussière, ces étoiles que l'aube efface à son réveil.